Республикӑра кӑҫал тухӑҫ ӑнса пулнӑ пулин те агропромышленноҫ комплексӗнче ҫивӗч ыйту ҫителӗклӗ. Пултӑрана тӗп туса хыт-хура кашлакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси, хӑй тӗллӗн ӗҫ пуҫаракансене пулӑшасси, ялсене пур енлӗн аталантарасси. Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев муниципалитетсен ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Ҫавра сӗтел Ҫӗрпӳ хулинче иртрӗ. Пухӑннисем кӑҫал тыр-пул ӑнса пулнине палӑртса ял хуҫалӑх тытӑмне малалла мӗнле аталантарасси пирки сӑмах хускатрӗҫ. Татса памалли ыйту чылай. Хальлӗхе Чӑваш Енри ҫӗр пайӗсен 45 процентне МИШа та туса палӑртман. Йӗрке тӑвас пулсан малтанах патшалӑх шучӗпе вӗсен чиккисене ҫирӗплетмелле. Унтан кашни гектарпа тухӑҫлӑ усӑ курмалли ӗҫ йӗркине пӑхса тухмалла. Паянлӑха вара чылай районта усӑсӑр выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси йывӑррӑн пурнӑҫланать. Уйрӑмах кӑткӑс лару-тӑру Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Сӗнтӗрвӑрри тата Элӗк тӑрӑхӗсенче. Хытхура кашлакан лаптӑксем ҫук тесе палӑртнӑ районсенче те федерацин ҫӗрсем пирки калакан пӗрлӗхлӗ тытӑмӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх лару-тӑру урӑхла иккен. Ҫӗнӗ йӗрлев системи усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем самай нумайрах пулнине ӗнентерет. Ҫав вӑхӑтрах ҫак сӑнав мелӗ кадастр ӗҫне ансатлатать. Урапа чупса ҫӳресе ҫав ҫӗрсене тупса, тӑрӑшса хут ҫинче паллӑ тӑваттӑмӑрччӗ. Кайран ӗнтӗ пӗр вӗсен кадастровый номерсене тупса ҫырма вӗренӗпӗр, но тоже хут ҫинче. Цифрӑсене ӗненсен пирӗн республикӑра паянхи кун 17 000 гектар акӑнман ҫӗр. Вӑл нумай мар, пӗчӗк татӑксемпе кӑна, унта пысӑк инвестора та кӗртсе яраймастӑн. Пирӗн те тӗп тӗллев кунта вӗсене тӗрӗс межава туса ҫитес вӑхӑтра хамӑрӑн хуҫалӑхсене валеҫсе пама. Но унсӑр пуҫне халӗ пӗр районсенчен кӑна илмеппӗр. ЭФИЗСН текен программа пур. Эпир ӑна космосран та геомониторинг туса пӑхатпӑр ҫак снимоксем туса. И мӗнле районта, мӗнле ҫӗрсем, мӗнле хирсем акӑнманнине космосран куратпӑр, кайран тӗрӗслетпӗр те. Ун пек хирсем вара эпир пирӗн даннӑйсемпе те 45 пин гектар. Кунта пӗр районсене вӑрҫма пур. Может, вӗсен тоже майӗ те пулман пуль, йывӑртарах пулнӑ. Халӗ ӗнтӗ пирӗн тӗллев ҫак базӑна пӗрле пӗрлештермелле те и ҫак ҫӗрсене ҫӗнӗрен кашни ҫул пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе пымалла. Яваплӑ ведомствӑсен канӑҫ ҫук. Иртнӗ ҫул кӑна Чӑваш Енре ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене ҫӳп-ҫап купине ҫавӑрнӑ 14 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вӗсенче пушар тухас хӑрушлӑх та пулнӑ. Халӗ ку ҫӗрсене тирпейленӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту, Сосновский пултӑранне тӗп тӑвасси. Темле кӗрешсен те хальлӗхе Чӑваш Енре ҫак ҫумкурӑк нумайланса кӑна пырать. Унӑн ҫӗре ӳкнӗ вӑрри вара 14 ҫултан та шӑтса тухма пултарать. Ҫавӑнпа та ашкӑрса ӳсекен сиенлӗ курӑка хирӗҫ республикӑра тухӑҫлӑрах кӗрешме палӑртнӑ. Тӗлпулура хӑй тӗллӗн ӗҫ пуҫаракансене патшалӑх енчен паракан пулӑшу йӗркине те тишкерчӗҫ. Сӑмах май, хуҫалӑхсенче виҫӗ ӗне тытакан ҫын 7,5 тенкӗлӗх субсидие тивӗҫме пултарать. Пахча ҫимӗҫ ӳстерекенсемшӗн те ҫак ҫӑмӑллӑх пысӑк тӗрев пулмалла. Калӑпӑр, пухса илнӗ пӗр тонна ҫӗрулмишӗн хресчене хушма 3 000 тенкӗ параҫҫӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче ҫӗкленӗ тепӗр ыйту ялсене пур енлӗн аталантарасси. Вӗсенчи пурӑнмалли майсене лайӑхлатма пулӑшакан федерацин сакӑр программинчен республика халӗ пиллӗкӗшӗнче хутшӑнать. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫсене пӗтӗмӗшле кӗске вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртсе ялта курӑнакан ылмашӑнусем туса кӑтартса халӑха ҫак ял пурнӑҫне ӗнтӗ илӗртӳлӗхне хӑпартасси халӑх хушшинче. Ҫавӑнпа та пирӗн ку ӗҫре ӗнтӗ тӗрлӗ проектсем пулмалла. Ку ӗнтӗ ҫӗнӗ фермӑсем те, ҫӗнӗ заводсем те, шкулсем, садиксем, ҫулсем, шыв пӑрӑхӗсем, газ пӑрӑхӗсем тата ытти ҫынна кашни кун кирлӗ япаласене те тӑвасси. Ҫак ӗҫе пӗтӗмӗшле туни, паллах ӗнтӗ, пирӗн чӑн малтанах ял хуҫалӑхӗнче чӑн хаклӑ ресурса вӑл ҫӗре лайӑх тата питӗ пархатарлӑ усӑ курасси. Ун ҫинче ялта пурӑнакан халӑхсене валли кирлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртсе вӗсене тӗрӗс-тӗкел тата кӗске вӑхӑтра тӑвасси. Чӑваш Енри ялсене хӑтлӑх кӳрсе комплекслӑ аталантармашкӑн кӑҫал патшалӑх ултӑ миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен самай пысӑк кӑтарту. Ҫавна май паян халӑх куҫӗ умӗнчех чылай ырӑ проект пурнӑҫланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.